Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕргом ныхас Сергей Меняйло комкоммӕ эфиры дзуӕппытӕ радта журналистты фӕрстытӕн экономикӕйы райрӕзт, ӕхсӕнадон транспортимӕ баст фарстатӕ ӕмӕ культурон бынтӕ хъахъхъӕнынад цавӕр фыццаградон хъуыддӕгтӕм ма аздӕхтой ӕргом пресс-конференцийы рӕстӕг, уый радзурдзыстӕм. Патриотон хъомылад фӕсивӕдимӕ хъӕугӕ архайдтӕм ис ӕвзонг ӕрыгон адӕмӕн сарӕзтой ерыстӕм мадзал архайдта республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Сӕрмагонд технологи сӕракимӕ куысты дӕсны Тебиаты Давид йӕ архайды сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты фӕлгӕты цымыдисаг архайды тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Республикӕйы царды ахсджиаг фарстатыл регионалон ӕмӕ федералон журналисттӕ абон ӕрдзырдтой Сергей Меняйлоимӕ. Нӕ телеканалы эфиры ацыд ӕрвылазон пресс-конференци. Комкоммӕ ныхасы рӕстӕг регионы разамонӕг дзуапп радта журналистты фӕрстытӕн транспортимӕ баст фарстатӕ, культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын, экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕм се ргом аздӕхтой дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Пресс-конференцийы агъоммӕ Сергей Меняйло загъта, кӕй у цӕттӕ ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр дзуӕппытӕ раттынмӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр журналисттимӕ ныхас рауад ӕргом ӕмӕ бӕстон. Адӕм фыццаджыдӕр тыхсынц доны станцӕйы рацарӕзтыл, цӕрджытӕ тӕрсынц фысымуӕтты комплекс дзы куы фӕзына ӕмӕ дзы цы бӕлӕстӕ зайы, уыдон куы акалой, уымӕй. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, проект инвестицион кӕй у, фӕлӕ ӕхсӕнадон фӕзуат хъыгдӕрд не рцӕудзӕн. Проектмӕ ӕппӕт къӕпхӕнтыл дӕр кӕсдзысты хицауады уӕнгтӕ. Решение будет принято тогда, когда это устроит, в частности, допустим, меня, да, как главу региона, и когда будут проведены, после этого будут проведены общественные слушания. Сӕргълӕууӕгмӕ фӕрстытӕ ӕрбарвыстой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатӕй дӕр не мкусӕг ӕфсӕддон уацхӕссӕг Александр Валькевич. Видеобастдзинады руаджы сӕргълӕууӕгмӕ радта фарст Плиты Исайы номыл полк батальон «Шторм Осетия-йы бындурыл арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн, уый тыххӕй. Сергей Меняйло фехъусын кодта, ныртӕккӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц йӕ ифтонг кӕныны пълан. Ӕфсӕддонтӕн тренировкӕтӕ уыдзӕн Тарскӕйы полигоны сӕргълӕууӕджы цӕстдардимӕ. Мы делаем не типовой полк, да, нам дали право, значит, посмотреть штатную численность и вооружение. Вот мы сейчас готовим план комплектования. Да? Значит, дальше. Нам дали возможность, значит, осуществить подготовку. Ныхас ма цыд зӕххы хӕйттӕ закъонадон бындурыл лӕвӕрд цӕуынц ӕви нӕ, ууыл дӕр. Сергей Меняйло загъта, ӕнӕзакъон бӕстыхӕйттӕ куыд хъуыды кодтой, уымӕй бирӕ фылдӕр разындысты. Ассӕтӕ курдиаты лӕвӕрд ӕрцыд тӕрхондӕттӕм. Уыдоны тыххӕй хатдзӕгтӕ фехъусын кӕндзысты цӕрджытӕн. Егъау ӕркастытӕ цӕуынц ныртӕккӕ Цъӕйы ӕмӕ Ларсы. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, алы фарстамӕ дӕр кӕсынц хицӕнӕй. Ныртӕккӕ иртасынц Уӕллаг Ларсы зӕххы хайы уавӕр. Мы вошли в пилотную программу по теплоснабжению в Алагире, да, по водоснабжению в Алагире. Сейчас мы реконструируем значит, водопроводную систему, да, Верхний Лац. Я вчера об этом узнал. Да там, оказывается, земля, которая, где источник наш подземный, там 30 тысяч, значит, дебит 30 тысяч кубов в сутки. А земля сельхозугодия, она, оказывается, на 49 лет выдана в аренду. Стыр ӕргом пресс-конференцийы аздӕхтой регионы егъау объектты арӕзтадмӕ. Фӕрстытӕ иу Майрӕмададжы фармацевтон завод. Ныртӕккӕ дзы куыстыты цыд баурӕдтой. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, проект кӕй ӕрлӕууыд бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Есть вот, ну, как несколько параметров. Да? Первое, вы должны понимать, что это инвестиционный проект. Земельный участок выделили, проектирование прошло, пошли санкции. Да, оборудование, которое для этого фармзавода по жидким субстанциям, оно пришло в Москву на растаможенное. Да. Но специалисты, которые должны его, заводов, заводов изготовить, которые должны его устанавливать, да, и пусконаладку делать, и все остальное, они не приедут. Ногиры хиды арӕзтад дӕр у ахсджиаг фарстатӕй иу. Афӕдзы размӕ донивылды аххосӕй ныппырх ис. Сергей Меняйло радзырдта, куыстытӕ цырдӕй ӕххӕстгонд цыдысты, фӕлӕ къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзынд, фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй. Бахъӕудзӕн ма 200 милуан сомы. Ацы бонты фӕрӕзтӕ республикӕйӕн рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Держу вопрос на контроле. Я с Росавтодором на связи. Сегодня у них коллегия в Пятигорске, в Нальчике, да. В Нальчике, вернее, да, и Джанаев не участвует, этот вопрос еще раз поднимет. Значит, как только соглашение будет подписано, деньги будут перечислены подрядчику. Второе, авансом с помощью Росавтодора мы заказали пролеты, да, это там, 20, там, 24-метровые плиты. Вот, их лили в Дагестане, льют сейчас у нас здесь. Сӕргълӕууӕг ма фӕнысан кодта ӕхсӕнадон транспортимӕ баст фарстатӕ. Республикӕйы кӕй нӕ фаг кӕны 70 автобусы, уыдон сабыргай ӕлхӕндзысты федералон бюджеты ӕххуысӕй. Вот мы трамваи купили, да, за государственную субсидию, не в лизинг. Сейчас поручение президента есть, да, чтобы, ну, транспортная проблема стоит не только у нас, во многих регионах. Что за счет субсидий, да, без, не в лизинг, а за счет субсидий обновить транспорт. Нам тогда полегче станет немного. Пресс-конференцийы рӕстӕг Сергей Меняйломӕ радтой дӕсгай фарстытӕ. Се ппӕтмӕ дӕр сӕргълӕууӕг ӕркӕсдзӕн ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын бабар кӕндзӕн. Гукаты Иринӕ, Калманты Зӕлинӕ, Такъоты Георгий, Ирыстон хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Ирек Файзуллины номӕй. Бӕстӕйы дзуапдӕттӕг ведомствойы фыстӕджытӕ райстой республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагимы къухтӕй. Фӕнысан кодтой арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадты пресс-секретарьтӕ Яна Войтова ӕмӕ Гуыцмӕзты Аннӕйы куыст. Ахуырад, спорт, промышленность ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад хицауады хӕдзары ацыд Цӕгат Ирыстон ӕмӕ китайаг фӕсгӕрон Фуцзяны хсӕн бастдзинад ӕмӕ базарады фарстаты фӕдыл семинар. Фембӕлд у фыццаг регионты ӕмгуыстады фӕндагыл. Мадзал ацыд видеобастдзинады руаджы. Фидӕны фӕсарӕйнаг ӕмкусджытӕ регионы фӕнд кӕнынц сӕ инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнын, кусын алы къабӕзты райрӕзтыл. Зӕгъӕм, республикӕйы скъолатӕй иуы фӕлварӕн хуызы райдайдзысты китайаг ӕвзаг ахуыр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма гӕнӕн ис ӕмӕ снысан кӕной дыууӕ бӕстӕйы дӕр пайда кӕнӕн кӕмӕй уыдзӕн, ахӕм дипломтӕ райсынӕн ахуырадон системӕ. Целью нашей сегодняшней встречи является просто налаживание контактов пока делового культурного общения. По итогам сегодняшней встречи мы будем уже принимать решение о дальнейшем взаимодействии с данной провинцией. И если все сложится благополучно, то в ближайшее время будет запланирована уже дипломатическая встреча высших представителей нашей республики. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты хуыздӕр рауагъдонтӕн радтой сырх дипломтӕ. Ацы аз сты 128 студенты, уыдонӕй уӕлдӕр ахуырад райстой 98-ӕй, колледж та каст фесты 30 адӕймаджы. Ӕрыгон специалисттӕн арфӕ ракодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Йӕ зӕрдӕ сын загъта профессионалон рӕзт ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Бузныг сӕ у сӕ удуӕлдай архайды тыххӕй. Кӕронбӕттӕны мадзал срӕсугъд кодтой ирд концертӕй. Сегодня один, наверное, из самых торжественных дней в вашей жизни вручение дипломов. Дипломов с отличием. Вы огромные молодцы. Ваш вуз является одним из ведущих технических вузов страны. И, безусловно, поддержка субъекта всяческая тоже оказывается. Для нас очень важно сегодня, что такое большое количество выпускников, которые справились и получили отличные дипломы. Искренне поздравляю вам строить нашу Россию. За вами будущее. Республикӕйы стыр ӕргом здахынц ӕфсӕддон-патриотон хъомыладмӕ, фӕсивӕдӕн аразынц дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, ерыстӕ ӕмӕ экскурситӕ. Уым сӕм цӕмӕй фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад рӕза, аргъ кӕной сӕ райгуырӕн зӕххӕн. Ахӕм мадзӕлттӕй иу уыд не сфӕлдыстадон къорд Тӕмисчъы. Фӕсивӕдӕн сарӕзтой ерыстӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Быдираг уавӕрты гуцъула сӕвӕрынӕн хъӕуы раст ӕмӕ цырд архайын. Ныртӕккӕ цӕмӕй ӕрмӕг иууылдӕр бамбарой, уый тыххӕй командир сабыргай ӕмбарын кӕны ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ. Сыхаг фӕзыл цӕуы тактикон медицинӕйы ахуыртӕ. Специалист манекеныл ӕвдисы уадзыг адӕймагӕн фыццаг медицинон ӕххуысы ӕууӕлтӕ. Ахуыртӕ куыд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Суанг ма дзы архайгӕ дӕр кодта. Гуляет рука. Рӕнхъон цӕттӕдзинад хӕцӕнгарзимӕ раст архайд ӕнӕпилотон тӕхӕг аппаратыл амындад. Ахӕм аппаратӕн разамынд дӕттын базонын фӕнды Тимур Самаркины. Пульт фыццаг хатт дары йӕ къухы, куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъуыддаг зын нӕу. Тимур ссыд Беслӕнӕй, лагеры ис къуыри. Я считаю, это очень легко. Главное просто слушать, понимать, как им управлять. Это очень легко. Научиться может каждый. Фӕстӕдӕр та боныгон уӕвыны лагеры «Верность Родине. Наша сила» проекты фӕсивӕдимӕ фембӕлд. Ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ алы хъуыддаджы раззагдӕр ӕмӕ ӕнтыстджын уӕвыны тыххӕй ныхас кодтой уазджытимӕ. Вы можете заниматься спортом, изучать различные искусства, узнавать историю своей республики, историю своей страны. И вот этот комплекс знаний сделает вас сильными и способными достичь любых высот и в профессиональной, и в общественной жизни. Та повестка, которая сегодня лежит, те мероприятия, программы, которые вы сегодня проходите, они говорят о том, то, что велик потенциал патриотических ценностей, которые способны объединять разные поколения и которые готовы выдержать любое испытание. Проект у комплексон, ахӕсдзӕн 9000 сывӕллоныл. Арӕзт у цалдӕр къӕпхӕнӕй. Фыццаг у ӕфсӕддон намысы бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын. Федтой сӕ 700 скъоладзауӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ цӕуы дыккаг къӕпхӕн боныгон уӕвыны лагерь. Ацы проекты мидӕг 9000-ӕй фылдӕр сывӕллоны участниктӕ уыдзысты. Уыдзысты, цӕудзысты музейтӕм, экскурситӕм, лагеры мидӕг хъӕзтыты ӕмӕ сын ацы проект хӕст кӕны Движение первых грантыл ӕмбылдыл. Мӕ архайд цӕуы комитеты фӕсивӕдимӕ чи кусы, уыдонимӕ иумӕ. Дарддӕры къӕпхӕн уыдзӕн фӕззӕджы, фӕсивӕд ерыс кӕндзысты интеллектуалон хъӕзтыты. Фӕрстытӕ баст уыдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ ӕмӕ нырыккон Уӕрӕсейы историимӕ. Уымӕй уӕлдай ма арӕзт уыдзысты сӕрмагонд операцийы архайджытимӕ фембӕлдтытӕ. «Верность Родине. Наша сила» проекты фӕлгӕты грантты хуызы ӕххуыс райсдзысты раззагдӕрты змӕлдӕй. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ бӕстӕйы нымад ӕрцыд хуыздӕрыл. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрак ӕрфыст ӕрмӕст ӕрмгуыстад нӕу, ӕстӕм ӕнусы астӕу араббаг бӕстӕтӕ ӕрхъуыды кодтой сӕракӕй ӕрмӕг зети ӕмӕ ахорӕнтӕй сӕрдын ӕмӕ сӕ афтӕмӕй пайда кӕнын. Ахӕм технологи рӕзыд ӕмӕ парахат кодта. Йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ ис нӕ дарддӕры хъайтар Тебиаты Давиды куысты. Базонӕн сӕ ис дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты. Сӕ иу бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. У меня будет достаточно сложный рисунок. Это последствия отдыха у океана. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыры архайджытӕ сӕ фидӕны дзаумайы хуыз, ӕрмӕг ӕмӕ аппликаци ӕвзарынц сӕхӕдӕг. Ӕлхӕнӕджы зӕрдӕмӕ цавӕр дизайн фӕцӕудзӕн, уый раиртасын ӕнцон нӕу. Уымӕй зындӕр та сӕракимӕ архайын, зӕгъынц дӕсны специалисттӕ. Нӕ хатыр кӕны чысыл рӕдыд дӕр. Уӕвгӕ дӕ фарсмӕ фӕлтӕрдджын адӕймаг куы уа, уӕд техникӕ бамбарын у зынгӕ ӕнцондӕр. Мне казалось, что это вообще невозможно и что я не смогу ничего сделать, но учитывая, что столько так подробно и так понятно все объясняет Давид, и здесь столько крутых, классных материалов, с ними очень удобно работать, да, все, все возможно. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ цӕуынц къордгай. Фыццаджыдӕр уал архайджытӕн ӕмбарын кодтой теори, дарддӕр сӕ зонындзинӕдтӕ ныффидар кодтой практикӕйы. Сӕракӕй дзауматӕ кӕнын сахуыр сты фӕндзай адӕймаджы. Уыдонӕй бирӕты дарддӕр фӕнды ацы къабазы архайын. Фидӕны та гӕнӕн ис ӕмӕ хи ӕрмадз байгом кӕнын. Очень доволен, очень доволен. Я думаю, что нужно проводить такие мастер-классы почаще. Да, это очень полезно. И Очень познавательно. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ саразын уыд Тебиаты Давиды хъуыды. Йӕхӕдӕг сӕракимӕ архайы ныр авд азы, ис ӕм йӕхи ӕрмадз. Куыд радзырдта, афтӕмӕй ахуыртӕ саразыны фӕдыл курдиӕттӕ арӕх иста. Йӕ фӕнд сӕххӕст кӕнын баххуыс кодта Уӕрӕсейы фӕсивӕды агентады грант 370 000 сомӕн. Йе мбалимӕ иумӕ ныффыстой ахуырадон программӕ, самал кодтой хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ. Иу ныхасӕй хи хъуыддаг байгом кӕнынӕн алцыдӕр ис. Новички, когда приходят в кожевенное ремесло, они очень часто покупают ненужные инструменты, плохие инструменты, плохую кожу, и у них ничего не получается. Они делают, смотрят, допустим, где-нибудь в интернете, как другие мастера делают изделия, делают точно так же, но у них ничего не получается, потому что инструмент тупой, плохая кожа, они смотрят на это и разочаровываются, и все, ну, как бы не выкидывают, но потратили деньги, но не хотят этим больше заниматься. Йӕ куысты райдиан ахӕм зындзинадимӕ сӕмбӕлд Тебиаты Давид дӕр. Ныр ӕй фӕнды ацы куысты фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын, цӕмӕй рӕдыдтытӕ ма скӕной. Дӕсны фӕнд кӕны йӕ куыст парахат кӕнын. Рӕттӕ, чыссӕтӕ, хызынтӕ, уый ӕрмӕст райдианы. Фӕнд ма кӕны йӕ кусджыты нымӕц дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.